sugar norok jotono no ani YouTube channel o hingke ko tabuk no tini ani blog no chengkha ang tam bagi hingke balogi thangka ang exam tongmani bagi no blog rok khaimai ang ni thangka hingke abose mairum pai thangka hingke ang nogo ko thangna nango hingke nogo thangmarok content nong no kisa nong no khonong sinai hini wan chuka kono content ka hamro ko gri te pore na ni bo jamilang ni thanga o exam joraba ke te kaisa nong no ani blog na chengna sangang ma sawo norok ani o channel no katal ke tapung no dak thangai subscribe te like share khanya ta pumdi anke abung no nong thani ang koyo norok nai simita thangdi norok ano support khadi ani channel no subscribe khadi ga phaidi ani blog no chengnai ang tabu to tam khai jong sai mia tui nang ina nai ga tui rok nang ina bai ang norok bai hai malai finai norok nai tong dan blog no he ko khe ang puri serina kha mairum tongo mairum kisa asok bojo to paya kho mairum hingke chadrop tong kho manai sai jong chai manu bo hingke abo bo songoi cha sudeng ang puri seri sai thangsinai nogo abono tainai tam tamo norok no je funung mansa kang funung nai norok joya saknai tongdi ang asok to content kaham tu tubi mania aske jamilang khai exam jora rogo khana exam khana je nokomba phiroguno tinu tang phirokliya ge khana phirok sinai norok nai tong de ani blog no 1 hour later. Buka abel mo bolo tong ni salai ta. Tong lang ka, tong lang ka. dan lo sa bo pai kamu kisa nai dok Udah sebenarnya bahasa kasa sih mah. Không qua mát kìa này. Đó là làm không quá. Đi lên này thuộc cũng được luôn. The next day. hingke ko phungai ma thangjau kha khana exam togo hingke tini phone ang nongkhorka exam jora rogo se mairum pai thangka hingke ba ma phaikya mairum painani rang roho kamung haipono ang ki nogo phaikya hingke mui rok kwbangma malango hingke ba mui bona phaite mairum bo mante hine ang phaikya na phainani hingke ko station o sokpaijak borok kwrwi angke kisa dakti no phai rekha nogo thangai tam tam mui tu khana rong nang phunungmana hingke ko ang norok na suk phunungma liya jetu mani ko ro mairum hingke ro kwai forlok te ro tam tam rok obok tamu bumung norok comment khai sadia no omo ni mung tamo ang norok no sungnai te obni recipe norok saima ka sadi te ro haching balai hingke ro orai balai rok hingke among ki berma teo khaklo no ang songnai bai ke songnong no kisim sap phunungana te yang mo phrai akashori mikhum chok te mo hingke thaipung buslei yango hingke muya rukjak obno ang tabu songoi risinai obno khaklo bai ko khaklo boslok bai songsinai ta norok boda khaklo boslok bai songcha norok comment khaisadi hingke ko ani mui mungge ang mai khurina kha ro mikhum chok kisa rugina kha hingke te yango muya bai khaklo nongno samani ang songmani asuk phunung maliya ko mongki muya buti songjak muya rugito mani bara angkha ke ba buti songai rekhata hingke ang mai chasinai sarika ham jotono no hingke ko ang ro tok bahan bai te ro ang no di phoro phunungnai khaklo ang jetu phunung no khaklo krak abo tumnai abo bai tohan songnai te ro mosla rok te thok jibok sai khangoro hingke ang bahai ke songnai norok nai tongdi ang nong no je phunung ma kisa kisa ka hailo phunung nai nor bom ti ke chaya khong kem ti ke songai jadi ang puilau phe ko tohana sang bok sai yunai kono mosla rok ya tohan ekdom butui suwi ka ma ke ni suwi ang obono oboni butui no nong khurui ra nai apni olo ang mosla rok rinai je ang risum mosor rok tokmani norok ama he khaklu bai tokpahan chongka hingke haching gana nangya risum kisa kabang rege risum bai hingke bo combination mili thangota hingke aro siti kisa rakha te som kisa hingke aboni ulo ang amom kisa kolui abono kaham je butui nong khurui aro moso te mosla piaz rok kumani abono rinai ta
pias bo sakabang ya ang risum sim jiki sakabang nakha hingke norok bom tike chaya khungke norok bom tike songai chadi amo ani kaisa ang thokjak mani ani recipe ta amo ani favorite moi bisingo bo kalayo tohan bisingo ta baksa borok ano comment khai singo nang tohan mang thokjak na hanai I ang tohano bisita o tam ke wak bahan ke belai bukham tong ma bagi wak bahan ke asak jaya ta ke ang tohano bisita jago sana thangke arok bo jora jora jao aja manu kaham tohan chama ka asak jaya hai kono ang thokjak ma he tohano thokjak ta ke abono tohano jao ang tohano gite hajalo kisa sini nok tolao tohan man thokbla no wak bahan ke belai dam ya diba hingke bagi wak bahan ke paije kya toha hingke 100 rongni paikino iko sing bukhung ni janani hingke asuk kino ongo hingke ko ang khaklo ri rekha hingke khaklo moso kachak ri dinorok moso kachak rekha hingke mahai khaklo hingke color naithok ke kachak ngui phayo ta yapni bagi ang moso kathang riya norok bom tiki songoi janani hingke moso kathai rui moso kathai no puila rugui kahama kyungkui na di ko ang kahama ke kolise ani moi khakulu no ang kisapun suya puilao helapuru no kahama ke kaching kisnamui no ang helobina jak eyamage khakulu sulia khakulu sui mano haipuno khakulu sukang ke bati habai thangota ke je khakulu suya wino kahama ke kaching ke helobi song sorry songka hingketa abuni hingke buti taisa thoku eyabuni bage ang khakulu na suya ikong ke ani moi mongkha butirok ranui hingke ang maisa sinai khakhai no rogani kisa blog no jaja khana hanai hingke tei tabuk bono rok subscribe rok khaya tongkho hingke please ke ano support khai rogui ani channel subscribe khai di hingke norok bai ang malai fine ani tei next video rogo ang bai exam pai asak normai malai malia hambai jotono